An bung ke Prosenjit Debroma an kaming ke Purbotok saya te an parang ke Moduguja para ang tini oro sanamu sungmakai omo haisi जों kaisa line department dongno onek bar no borongno apply bo khaika chini oro current ni kisa somosya ngai bongno saka engai chini monitoring committee rok bo thangai current SD no bare bar thang saika engai current rok jono subidar khaiya abisingo borok monitoring committee rok samabai waisa wisu ri roho borok tobe line clear khai klangya khaya engai keno borong no sung malaya khno sungo norok line ja clear khaika borok sawo sung already jotono khai rika nongni oja kabo engai sung borok thangbai current borok tisai klang khangeno sung current maya engai chini oro engkha Purbotok se engkha ekta chin mo crisis jaga जों current tongui se machine dok kahamungui se जों supply bai tui maningya engke oboni bagino chini Purbotok se abo jotono salayo engka ang abon bagino current department nonba angni jibo thangai ko engko khaka engkai borok phaiya prai sapta kaisa engkha pura jono current borok riya mane chini kokno mani ada eng saimia borok jono current clear kheriya subidar kheriya engka borok bill hingke masi no phaiyi borok bill connection khayo engkai bill ni mutabek hisabai borok jono current rok clear kheriya engka obon bagino ang amon kisa sanamu sungo tamo hungkai जों naji जों omo hai kutungni jorabo nokbar phayapano current bai tui tisai maka hingke chini borok onek subidar mane kaham current tongmani tui rok tisai manmale जों o jagao iko engineer hoite kaisa solar bai tui tisamani kri hingke chini oro chini o jagani borok prai chini oro 104 poribar tongo tuisima nangbai gla khamu obo kaisa riwi tu rehai hingka engkai current department no to जों onek no sabo thangai objection khayo borok riya seno current clear kheriya borok no sapru sim borok saihabo renai phone khaibo phone bo borok romya जों borok iko thanai saptabo nokbar watui phaiyi current taro bufang khiklairika जों abobo public no telangai जों niji byaktigoto noribo public bai akon khai chubawi जों borok no sahaka current taro bufang kalai joka sar tam khainani engkai borok sabo ari norok norma hai nodi engkai जों omo tabuk obono angte kaisa sanamu sungo tam sanamu sungmani ani kokke mo haise जों line department no जों sabo saka hingkai borok chini kam khaya जों tabuk omo mane o subida rangnani bagai जों bo jaga thangkai subida rangno under kalayo block engkai tulasikok engkai ajagani SDU bono thangai saika जों engkai bongni ingo complaint khara tongo complaint khara bo seika te bono bo direct ang thangka thangmani usang khibi bang thangka bong office thangka bongni office o borok krui bobai malai biya ang SDU bai thangai kok salai dei nei engkai borok iko chin monitoring committee rong sai borok thangka borok saka complaint ni mani iko phaiya chinoro current kuno thik khepiya engkai जों abono bo jaga thanga hingke जों subida rangno जों borok no to objection khayo current chini oro rifaidi subidar krui osibida rang tomaikha tui supply tongmo tui mati salaya tui manung laya chini borok birma nung tongkha engkai जों abo tam khai hamnai borok no thang sayo borok rohna hinchebo rohya phai gorok thangbayo clear khai klang khai hinchebo current line tabe clear khaya sarigo thangai nai nei kheno जों current maya musuk kutungni jorabo current maya hingke tamong thano borok ekdum sorin poti jotono hoiso yung thango mohai kutung jorabo जों botumung जों sawi botumung no riya hingke जों pura आन्दोलन खानाय जोंनि current SDU नि इंगो मुताबेगो जों सारा सिनि Purbotok से नि बरक थुंबै बिनि अफिसो डेपुटेशन खानाय